hope o ke 30 a ʻoi makahiki o ke kōkua ma ka hoʻokele ʻana i kekahi o nā aukahi hoʻōla ʻōlelo ʻōiwi ikaika loa a puni ka honua, ua paʻa maila he home no ke koleke o Ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani, ʻo Hale ʻŌlelo nō ia. Kēia hale ʻōlelo nei, he inoa hoʻomanaʻo nō hoʻi no ke aliʻi Keʻelikōlani, ke kumu hoʻi o Keʻelikōlani i kapa ai i kona hale ʻo Hale ʻŌlelo, no ka mea, no loko mai o kona kauhale e pua ai ka ʻōlelo hahai kānaka. Kēia kapa ʻana i kēia hale nei ʻo Hale ʻŌlelo, ʻaʻole he pili i kēia wahi wale nō, ʻaʻole i pili i kēia mau kānaka wale nō, ʻaʻole he pili iā kākou wale nō. I hoʻi ka mana o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ke aliʻi. A i mea e kō maoli ai kēlā, pono e laha a lohe ʻia ka ʻōlelo ma nā ʻano wahi like ʻole. Maikaʻi ko mau lima nāna i ke kalo āu i kanu ai. E ʻōlelo ʻia nei e nā ʻano kanaka like ʻole. E ola kākou! A i loko o kēia mau makahiki 30 i hala iho nei, ua nui nō ka holomua. I loko o kēlā ʻimi ʻana a hoʻokō a piha ka papahana mai nā pēpē, kiʻi pēpē, kēlā pae, a hiki loa aku ai ke kauka, ʻeā, me ka loaʻa ʻole o ka hale. Ua nui ke kō. Ua ulu ke aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi me ka loaʻa ʻole o kekahi hale. Eia nō naʻe, ke kū nei ka hale i kēia manawa. He hale piha a paʻa pono. Piha i nā lako e pono ai, nā ʻano lumi like ʻole e pono ai, a me ka ʻohana kūpaʻa i ka ʻōlelo e ola maoli ai ko kēia hale nei. No kēlā mau poʻe a pau ma Hawaiʻi nei i kākoʻo mai ma ka ʻimi ʻana i ke kālā, ke kākoʻo mai ma ke kūkulu ʻana i ka papahana, nā mākua i kūpaʻa a hoʻoholo, a laila kūpaʻa no nā makahiki he lōʻihi, a me nā kūpuna i kū ma ko kākou ʻaoʻao. Iā Matthews mā, iā Kanakaʻole mā, iā Makuakāne mā, iā Kealoha mā, iā Kaʻilianu mā, a ia mau kūpuna aku, ia mau kūpuna aku o kēlā mau wā o nā makahiki hoʻomaka, he piko kēia, he honua kēia kekahi e hui pū nei me nā honua ʻē aʻe a pau o Hawaiʻi nui ākea a puni, E hoʻi hou ai ka mana o kā kākou ʻōlelo kupuna i ka niʻo ma kona ʻāina kupuna iho nō. A ke hea aku nei wau iā ʻoukou e paia mā, e paʻa maikaʻi ʻoukou, a no ka mea i loko o ko ʻoukou mau alo, kahi e lawelawe nui ʻia ai ka hana i loko nei. No kā kākou mau keiki kēia hale, no kā kākou poʻe moʻopuna a mau loa aku nō kēia wahi e kū mai a mau. He kia hoʻomanaʻo no ke ola o kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ka haʻiʻōlelo koe lālani hou koʻu inoa ʻehā oʻu makahiki no ka pama o lāʻau makani ka pua koʻu makua e komo ai.